Iti problem of the day ni Attorney Harriet iti La Union. Ana pauluan iti one night stand. Sagudayan nga ron ti surat ni pagayam nga Attorney Harriet. Dear Cousin, agtawen akon iti 30 ket maysa kasinyong ngem nakirelasyonak iti amang nga ubing ngem iti siak. Agtawen laeng ti 20 ni Anthony nga kaayan ayat ko. Agbasbasa pay laeng isuna idita nagayatak kenkwana. Gaputa mariknak nga napudnumet ti panagayat kanyak ni Anthony saan nga nagbalin nga laped ti agwat ti edad mi tapno ti kasta ket agragsak kami wenno rumagsak kami ti relasyon mi. Inlabang kumet kadagiti naganak kanyak dayto nga relasyon mi. Tapatsek nga nasaya at tumet ti pagtungpalan na nang runa ket siya kon ti nagbalin nga kang runaan nga mangsupsuporta ti panagbasa ni Anthony. Idi ta pinagresign kon iti trabaho na. Nagamamu kami kini Anthony iti mesa nga restaurant nga pagpapaayan na akas waiter. Idi ta student self-supporting student pay laeng isuna idi. Ngimidi agayat na yan kamin. Gaputa kayat ko nga maipamaysa na ti panagadal na pinagresign ko. Ket siya kon tinangted ti allowance na, pang tuition na, ken amin nakasapulan na aging nga makaturpos. Ngem jakim pagarup nga dumteng to ti aldaw nga agbaliw ti amin gapulaeng iti maysa nga pasamak iti maysa nga rabii. No anya dayta nga napasamak kasin palubusan dakman rod nga inak-isalaysay. Dati pa kasaritaak ken tinagbalin na parikot ko iti panakirelasyon ko iti ubing nga amang imiti siya. Honey. Honey. 2 bulan laeng agturpos kanton. Wen nga rod honey. Kadagyaman ti panagayat mo kanyak. Ken ti panang suporta mi ti panagadal ko. Tas ikamat ti nang pilit kanyak kasaanen nga agtrabaho pa eh. Saan ka di? Kaya't kung nga rod nga may focus mo ti panagbasam, honey. O di ba? Baka no ado kumatlakings mo ita. No intultuloy mo ti trabaho mi ti restaurant. Deta mo ti pagyamanak ken ka, honey. Basta lakit di agturpos ka. Ket nakaragrag sakag tula unayin. Ket kumusta nga rod da papa ken ni mamam? Okay damot kit din naawat dan ti relasyon ta. Ket sika, mabain ka di pay lang nga sumango kadakwada? Into no laengen makaturpos akon, honey. Talaga nga mabaidak ka dagiti naganak ken ka. Tama nga no panunutin da nga gungun dawayang kalaeng. Kunakmat ken ka nga saan ka kasta ti panunot dan. Ta ammo damet nga biyag ko dayto eh. Ken ammo da nga amok ti araramida. Amok ti saan nga usto ken usto. Sana bali, honey. Aramidik to ti amin. Tapno no maikat ti anyaman nga panagduda da kanyak. Umanay dayta panagturpos mon, honey. Ket no maadaan kanton iti trabaho, mabalintan ton ti agkalaysa. Taday tamot ti kanayon nga ikulkulit kanyak da papa ken ni mama. Ay,
Napangkagayam nag-lunch ijay irwar, attorney. Ah, when, Jackie, naisaganam ka din di kiti masapul ko nga dokumento para iti vista yung bikat. Ay, when, attorney, ada dyan lamisaan mo. Naka-ready aminin, naka-compile da aminin. That's good. Kaduam ka diti boyfriend mo nga nagwapo ken ubing, attorney. Oy, sikat Jackie baka tila bubraem kat imarmarites nak dito opisina when no ijay oy saan mo da attorney? Apengar nga amu da ijay korte nga ada boyfriend ko nga ubing. Ay, jak mo attorney saan nga siyak data? Baka mo da makakita kada kayo. Ang yung attorney nagwapo nga talaga ni diti boyfriend mo. Ibaglakid din saan nga chickboy ako nayo? Saan man ka talaga nga chickboy ni Anthony? Kasla chickboy laing tilangan gapo tagwapo nga rod. Nagswerte kay nga talaga, attorney. Apay ko mga swerte saan ka di nga naswerte ni Anthony? Gapo ta siyak nga abogada, ken professional ti nagbalin nga nobya na. Ay, when mat kidi attorney, nagasat ti boyfriend mo king ka, gayam. Agubra ka kid din. Saan kat nga deta makimarmarites to ubram, si ka Jackie. Ay, imbag mata nakapasyar ka diti family house tayo, iha. When nga rod iha, italaan manan nga masangom ti mang bisita kada kami ken ni papam. Pasensya kayon papa ken mama. No nagbali na ka busy ka dagiti nga al daw. Kaado nga min dagiti clients ko. Nasayat mo't kid din o diding kliyentem. Pakalasinan nga, may isa ka nga nalaing nga abogada. I'm very proud of you, anak ko, Harriet. Agyaman na kada kayo, papa, ken mama. Sa anak mo't nagbalin nga abogada, no saan nga gapo kada kayo? At kumusta mo dati nobyo nga estudyante? Aywan gayam, iha. Kaanom to gayam ammo kada kami tinobyom? Mama, papa, mabain ka no pailaan nga. Agpakita kada kayo ta. Anya ko matipagbainan na. No talaga nga napudno ti panggap na keng kaiha, awan ti rumbi nga pagbainan na. Ket ininot met nga inawat mi isunan, nga iso ti nagbalin nga kayan ayat mo. Impasiguradom kada kami, nga kalpasan nga agturpos, ket maadani ti trabaho ket agkalay sa kayon. Sigurado ka kadi anak ko nga itong panaka into no makaturpos. Mama, tila pan panunutik anak ko, amangan met no into no maalanan ti kayat naking ka, kat sumapul ton iti napinpintas ken ubing nga mitisi ka. Saan mi bet kid ngay baga, nga saan ka napintas anak ko? Napintas ka? Ngem, nakita min tiladawan ti boyfriend mo. Ubing pay. Nagwapo. Wen nga rod anak ko, amangan no makakita iti ubing nga mitisi ka, kat ad-ada nga pilyen na, detay ubing. Mama, adatalek ko kini Anthony. Saan nantong aramidin dayta? Nagkariso na kanyak. Nga apaman nga makaalay ti trabaho na kat agkalay sa kamin. Nasaya at no takas na ti mapasama kanak ko. Tadimi kayat nga masaktang kanto katagsangit kanto gapulaeng kaday nga lalaki. Nga kalpasan nga pinagadal mo. Ket paglulukwan na kantulaeng. Wen anak ko, siguraduem nga nalaeng. Nga saan na kanto nga pagsangitan dayta nga nobyom. Awan ti pagdanagan nyo mama, papa. Hello.
Saan ka kadipay nga agawid? Adyan ti oras sen, honey. Ah, madamdaman to laeng, honey. Adda kami pala dito sa San Juan. Kadwak laeng digiti classmates ko, digiti barkadak. Ket gaputa nalpasen diti final exam mi. Ket nagtutulagan mi nga umi kami laeng ag happy-happy. Ang agawid akto ni Jibalay. Kitayam ta oras mo Adda kagayam dita San Juan. Ken saan ka unay nga pakpakarapi iket ni? Ado ti aggugulo no ka dita nga mabarbartek dita parte na dita San Juan. Wen honey, awan ti pagdanagam. Kontrolado mo't kit ti panaginom mi. Ala, sika kit ti maturugen. Amangan no masapa ka pa nga mapan makibista into no bigat. Sige nga rod. Good night, honey. Good night, honey. Bye. Manon nga aldaw nga saan ka nga rimuar nga napan nag-lunch, attorney? Saan kayo kadi nga agkuy-kuyog nga mapanaglalansen kani Anthony nga nobyom? Si ka Jackie Api nga pakibiyangam ti panag-lunch ko. Ket man nagpa-deliver ak lata dito yan. Kaado nga ro ti trabaho. Amangan mo nagap-apa kayo iti nobyom, attorney. Oy, si ka Jackie. Sardingan nakman. Saan kami ngagap-apa? Busy isuna ta agi finalize da kadigiti final requirements da para iti panagturpos da. Ay, wen gaya man niya. Aggraduar gayam ti nobyom itan. Ay, ito kalpasan na. Agaplay ti trabaho. Ket agkasar ka iton. Ay na. Talaga amom ti mapaspasamak kanya kaya Jackie. Ket wen attorney, siya nga ro ti secretary. Amin nga schedule mo, amin nga papanamamok. Ultimo love life mo, ammo. Tasyak mo ti pangibagbagaam no na duma. Alawenen ka din. Ang ibagbagaking ka Saan nak nga imarmarites iti sa bali nga tao? Maawatam? Yes, attorney. Saan saan mo lang tumawag kanya ako ni Anthony? Saan nga kasi idi nga? No kasi nga oras kat umawag kanya. Manupain nga message. Sa bagay. Busy iti. Busy ti panagadal na. Into no may abulan. Agturpuston. Ay. Excited akla una yan. Tiamok itayo no saan ako nga siputen. Pasensya ka, honey. Pinaguray na kiti 30 minutos. Medyo naibayagak lang nagsukat itay ta. Matingamin ti bagbagi. Aya? Apay? Masakit ka kadi? Kasla nga ron. Diyak mo. Diyak maawatan ti bagik. Manong aldawen. Isumod lagayam nga saan ka uning umawag kanya. Uwan. Siguro na sobra lang ti banog ko iti panagikam-kami kadagiti maud-udin nga requirements mi. Sakbay ti panagturpos mi. Alam maawatan kamit kid di honey. Angim saan ta ko mga baybayan ti maysa ken maysa. Ikanta ko malata ti oras ti relasyon ta. Sa bagay. Into nagturpos ka, oras tanto amin nga orasen. Angim nagubrakan ton, tiket ko kumakit asidig lahing ti pagubraam. Tapno no saan taon na yung agin na dayo. Kit na danto trabaho mon, pagtulagan tanton ti panagkalay sata. Kasta nga talaga ti kahit ko mapasama ka ni. Kit no makaturpusak ton, kit adalaki di trabaho kon. Naturedak ton nga sumango kadagiti nanakanaking ka. Uri mo't kid di itan nga uri di ka pinagturpos kit. Mabalin mo ten. Honey. Sige, saan ka napilitin pa Basta ilipas mo aminan nga kasapulan nga ilipas mo. Ken saan mo nga baybayan tabagim. Tapno di ka agsakit.
Kasano nga roden, deti plano ta. Ha? Mansarita ita. Usually, no, mansarita. Kalpasan ta nga ag-dinner dito restaurant. Dumagas ta iti sigod nga papapalanta. Ay, kwa. Oo, may kiti problema. Dumagas tanto latan iti agas. Siguro, uri paracetamol laeng. Mabalinan. Saanin? Kadwek latan ti mangan. Tapno da pamigsak, honey. Okay. Ala, ituloy ta nga ro ti mangan, honey. Are you feeling okay now, honey? Wen, mayat basitin, honey. Are you sure? Wen, Kaya nak nga itayok iti kangatuan nga langit? di talaga yam. Basit abanan. Tapno no di ka unang agbannog. Siya akong trabaho. Sige. Sikati makaam mo. Dahito nga talaga ti agas mo, honey. Amo ka na banbannog kay di eskwela. Kat siyak ti mangikat dahito nga bannog mo. Ken pati dahito marikrik na mga sakit. Siyak ti mangtid ti pigsam. Sikati mangikat tipigsak ko lang kit di Honey, saan Baliktad. Ad-ada nga pumigsa ka. No aramidek ken ka dahito, honey. Saan ka kadi nagbabawi? Awan ka di pulos ti gundaway na nga nagbabawi ka nga nakirelasyon iti kas kanya? Anya nga itikas king ka ako nam. Kas kanya nga inauna nga amang imitisi ka. Nagasatakit di ta tinutupam ti kas kanyak. Ngubing nga amang imitisi ka. Dinto nga professional ka. Panunutem, honey. Nagasgasatak nga imitisi ka. Iti tayo nga relasyon. Agpaiso? Wena, nakagasgasatak. Ta, attorney tinobya. Naasikaso. Ken, todo suporta iti panagadal ko. Tano saan nga gapuking ka, honey? Saan ko kumanga maitorpos ti panagbasak? Saan ko kumanga magunod ti arapahap ko? Ket itata, sigurado akon nga agradwara kon. Will you marry me? Biniglanak mo, honey. No kunak idi nga, pagtulagan danto ti kalay sa tayo no adan trabaho. Ngem ita pa'y laeng. Awisen kan. Agkasartan ton. Yes, honey. I will marry you. Agyaman na, honey. I love you so much, honey. I love you so much too, honey. Ituloy mo nga ro din. Tayo bubrahem. Ay, honey. Ay, adadaman ng tiragsak ko nga mga ramit ti kastwikig ka. Nag-propose kan kanya. Saan mo na, honey? Opo. Talaga nga aramidik ti amin. Ne. Apo, saan mo uling isagadhani? Okay lang, honey. Nulakid di naragsak ka. Aramidik ti amin.
Apay, kaslada sa bali nga. Nga? Danaramanak ka sa bali. Ah, baka dati pre-cam nga kunada. Siguro. Mm, mm, mm. Sige, honey. Rabawan ka nga ruten. Sige. Itayak pala nga nakasagana, honey. Oh, mm, honey. Iton makapag... Iton makapagkalaysat, Kahit kunton nga maadaan ta iti anak. Saan pa lang nga ita, ilipas ko pala ang digiti kasok. Sige. Makaamu ka, honey. No iso ti kahit mo, iso ti masurot. Ah, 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 honey. Ah, honey. Honey. Oh, ah, nag-imas ka, honey. Oh, honey. Naimbag nga aldaw yo, sir, ma'am. Ay, naimbag nga aldaw mo, Matt. Anthony. Naimbag nga aldaw mo, Anthony. Papa, mama, finally, amok kada kayon tinobyo. Ti fiancé ko, rather. Anya? Anya, iha? Pudno tinangigan nyo. Nag-propose kanya ko ni Anthony, papa, mama. When sir, ma'am? Ket imanugot ti anak yo, nga makikalay sa kanya. Kalpasan nga makaturpusak iti panagadal ko into no umay nga lawas. Ay, congratulations kada kayo. Congratulations iti panagkalaysayon to. Agyamanak, papa. Ken congratulations ken kabarok iti panagturpos mo iti kolehiyo. Agyamanak, sir. Ay, kasla saan man nga nasaya at wano saan man nga lapida sa dingdinggan nga awagan na kami iti sir ken ni ma'am. Idinto nga agkalay sa kay tugaya man iti anak mi iho. Ay, wunyag paiso, honey. Anya nga roti, iawag ko kadakwada. Yan tangay di kay pinagkasar, okay kada kami, ti tito, ken tita. Ay na, papakin mamalatan, si Kamet, sweetheart. Isun to pala di pagtugpalan na. Sige. Agyaman na karot kada kayo. Papa, ken mama. Sige. Agkakalanglang tengaro din namangan. Ket adutin sagana ni mamayo. Mamayo kunak kuwa. Mamayo kunak meten. Kasari tayo pala nga rod ni Anthony, papa ken mama. Inaklad niya unig tibalay tayo nakag-CR. Anthony? Sige, honey. Makaisbuak la una yan. Anay ko, apay. Apay nga. Nagabgas matip na umisbuak. Aray ko. Nagabgas. Ano nga tada ito eh? Awan matiyo ti ay ko. Apay nga naabgas na umisbuak.
Oy, si Kagayang Batch. Wendok. Ah, ay na. Ela, kunam kadlatan. Saan ka magkamawagan ti attorney? Wen kayam, Ela. Oh, anya ti problema? Pasensya ka nun na istorbo ka. Saan? Okay lang. Ito yung bagada nga sikati bisita ka. Pinanawak pala dati pasyente. Okay mo't isunan. Nakapasyar ka man. Ti kinagpaiswanan na. Ela. Agpa-check up ak kumaking kangim. Numabalbalin ka. Datalaing ti makaam mo. Anya ka diti problema, Harriet? At amin atap ko nga. Nakaalaki ti sakit nga STD. Ela. Talaga? Apay. Saan ka din nga Danubium? Kit nabayag kayon? Di mo kunain nga. Nakinaig ka iti sa bali nga lalaki? Saan? Saan ka nakinaig iti sa bali? Wen, nabayag kami kin Anthony. Nabayag mo tin nga ada mapaspasamak mi. Ngamitilaing kalabes. Kalpasan nga da napasamak kada kami. Naabgas mo tin umisbuak, Ella. So ngay mayaking ka. Oh my God. Saan mo nga UTI dayta? Awan mo ti UTI ko. Kin in-search ko iti Google. Dakkel ti posibilidad na nga iti simptomas na nga marikrik na STD daytoy. Ela, iso nga pangaasim ko ma. Kahit ko nga sikat imang ibaga kanya kalpasan nga itest na. Oh, sige. Oh, idalan ka nga rod iti urine, basta urine test, kan anyaman nga, kasapulan nga test, tapno ma-determine, no data nga marikriknam, ket gapu iti sexually transmitted disease. Sige man nga rod. Ela, pangaasim, batch. Pasensya ka, nani. Medyo madipela tirik-rik na kami, takanagiti nga, tiyempo. Aywin gayam. Mabalin ka di nga. Dumawatak yung ka iti kwarta. Pakausaran ti kwarta. Saan ka di nga nabayadan amin nga kasapulan nga bayadan mit eskwela? When? Adala ko pangusarak. Oh, api nga di mo may baga kanyak to pangusaram ti kwarta. Kwa. Adda nga min tinakautangak nga gayim ko. Ket bayadak ko kababain mo't ken kwa na. Napayagan nga singsing rin na. Kasapulam ka di ti pagbayad ti utang mo? When masapol mo ti gatang ti agas mo. Ha? Agas? Maditi bagbagi saan ko matakasapulan ti agas, honey? Agpudno ka man kanyak. Anthony. Itay pailaing agsarsarita tangem. Anthony ka nga Anthony, honey. Diyak pa'y nangig nga awagan na kiti, honey. Saan mo ngayaw awan ti saritaan? Kunak agpudno ka kanya. Anya ka di nga talaga ti sakit mo. Ha? Oh, saan ka nga makasungbat? Agpudno ka laengan kanya. Gaputa saan kan nga makalibak pa eh. To tell you the truth, pa-check nga adamot sakit ko akas iti sakit mo.
Anthony, gaputan na akaranak. Inakaranak iti sakit mo. Honey, agpudno ka kanya. Saan ka kung mga skandalo dito eh? Kalmado ak. Just tell me the truth. Please, Anthony. Kaya't ko nga mismo nga agapuking ka ti amin. Kaya't kung ipudno ma mismo kanya. Yeah, I'm waiting. Pakawanin na kuma. Honey, nagbidutak. Hanya, nailaw anak. Nabiit pa nga naduktalak. Ito'y sakit ko. Anyang sakit ti bagbagam. Kaya't kung ibagam mismo kanya. Nakaalak iti sakit. Gapo iti panakinaig ko iti sabali nga babae. Anthony. Kaya't nasawid kat liniputan na. No, saan? Dinggin na kumapilang agpalawag king ka. Talawag ti amin, Anthony. Nagtalekak king ka. Please, Harriet, honey. When aminek, ada napasamak kada kami ti may nga babae. One night stand laing dayjay. Nabarte ka kidi. Kaano? Hindi na pang kami nagiinom ni San Juan. Nasubraan mi laing tinagraragsak. Gat naala ti kankansyaw. Gat gapo iti inom ko. Nakalipat hak, honey. Iso nga pakawanin na ko ba? One night stand? Fuck, one night stand. Uri namin sa nadaras laing dahitawin o namin iso la iso. It's just the same. Linibutan na, Anthony. Pangasim ko mata saan ka nga. Mangmangig na kita mga tao dito eh. I don't care. I don't give a damn. Harriet, honey, agsubli ka. Honey, dito daw tawagin ka kwarta. Igatagot antibiotic, honey. Oh my God, pati agas titulo na iyasa na kanya. Ne, ada ka mo dito'y balay. Iha, mama. Saan ka di nga itangal daw ti graduation da Anthony nga kayan ayat mo anak ko? Papa. Ada ka diti problema yo. Iti kaayan-ayat mo. Siguro agad ada problema da. Dahito iti kung kunaking kan. Harriet. Itata graduaren ti nobium. Kets awanin ti kasapulan na king ka. Papa. Siyak ti nakiwinaswas kin ni Anthony. Anya? Anya. Iti anya nga po. Saanin nga naskin pa nga maamuan nyo, tirason na, papa, mama. Agim rumbeng na laing nga ibagam iha. Tapno no amumi, tapno no matulungan da ka. Kayak na ito, mama. Ang imanya ka diti naramid na ka lalaki. Ibagam laing. Nung nasken nga idarum tayo. Saanin, papa? Kada kami laing hindi, Jay. Oh. Mabain ka kandi nga mangibagati. Pudno nga napasama ka na ko. Nagbabahay ka de. Ti kaayan-ayat mo. Saan la kaayan ayat ko nam, sweetheart? No di kat fiancé na pa yan. Ayun gayam. Naduktalam ka di nga ada sa bali nga babae iti biyag na, iha?
Please, Mama, Papa. Kahit kahit ko nga lipatin ni Anthony. Iso nga, I beg you. Please, let's not talk about him. Ay, no isuti ko na iha. Alaing ka nga ro din iti silid mo. Taing kan agina na. Jackie, can you hand me over those files? Ay, yes, attorney. Ala, attorney. Apay man nga saan nga napan nagmarcha ti boyfriend mo, Jay. Ha? Ay, di mo amo, attorney? Ti anya? Nga saan ka no nga napan nagmarcha ni Anthony nga boyfriend mo? Iti graduation da. Ha? Deta ni, ada post na iti Facebook. Oh, anya ti ko nana. Saan ka no nga deserving isuna nga agmarcha? Tas saan nakadwa, deti rason ken gapo na no apay nga nagturpos isuna. Da kayo matituktukuyin na dito, attorney, saan ka di? Ah. Huh. Ala, bebe amlatan detan. Ken apay nga deta ti pagsarsaritaan ta. Dati ipalpalipas ko ken ka nga documents. Ay, yes, attorney. No kasta. Saan nga nagmarcha ni Anthony? Iti graduation da. Nagadudig iti awag na kanya. Ngayon saan ko nga sungsung-batan. Nagadudig iti message na nga saan ko nga open. Oh my God. Diyan ka mundi aramidik. Uri ka sa no ti aramidik. Tapno malipatak isuna. Ngamin kat nagsakit tinaramid na kanya. Sagat inakarad na ti sakit na. Angim. Saan? Mga no, ulitin ng tulaing tinaramid na. Pudno ti ko na da papaki ni mama. Gaputa ubig pa ni Anthony. Agresibo pa ilaeng. Yung gaputa guwapo. Alis tulaing nga umasidik ti babae keng kuwana. Baka no pakawanek, kadaklonek manin. Baka saan tulaing nga may sa nga one night stand ti mapasama. Baka adanto pa yung sa bali nga one night stand. Baka mga nadjakton ka ba ila ti sakit na numabuwag. Nangig kay ngagsangsangit ita, attorney. Jackie, please, let's be professional inside the office. When attorney angem, ay na, kas pagayam mo, ibagaking ka, no saan mo nga, no awan ti sa bali nga pangibagam ti problema, ad-ada nga madagsinan ka. Iso nga anya ko mati problema, anya ti marikriknam, iyabkas mo laeng. Jackie. Sekretary daklaeng attorney, ngem ti manon nga tawon nga, panagtrabaho ken ka, naisingid ko tiriknak ken kan. Ken amokmat. Nga saan laeng nga empleyada ti tratom kanya. No di kat kasla kabsat, wano kasla nasigid a pagayam. Jackie. Iso nga no, ada ko matikayat mo nga ibaga. No, ada ti marikriknam kayat mo nga yabkas. Ibagam laeng. Tabaring no mabalakadan ka. Okay. Laki one night stand ni Anthony. Iti sabay ka na babae. Anya? Ay, nagloko mo tayo diyang Antonin. Kit iso ti rason nga insinam?
attorney? Yes. Ang makisinsinog yan kanya. Saan pa nga nagpatingga ti pa nagdawdawat na ti pamakawan ko. Ure mo siya isinak mo't ano kas dyan? And the worst thing is, I got sick because of him. Anya? Nakakaranak ti sakit. Ay! Talaga, attorney? Yeah, but I'm fine now. Naagasan din. Ay! Kita sa nagkatulo ni... Yes. Katuray siya. Agim, tinasakit na pasit na. Inuray na palaeng nga pinagpudnog. Ngimtay impudno na kumanako sa kanya ka mga nalaglagan laeng. Ang mga sana ko, mga nasaktan iti kastoy. Ala! Naluko man magayam di nga Anthony ya. Sa bagay, di palalangan nga gwapo. At saan nga dayo nga mapasamak nga. Ado ti mangsulisog king kwa nga babae. But, saan nga rason dahil siya hitap na luliputan na? Tayo naramid ko ti amin sa anak mga nagkurang kenkwa nga. Sex? Maitad ko met amin kenkwa na. And I even do everything for him. I even do crazy wild things for him. But I guess it's not enough. Kaputa agsapol na tangagsapol iti ubing imbiti siya. Ay, saan niyo panunutin dito, attorney? Uri no, natataingan kayo ng miso, ang ubing miti lang ayo. Ken may sa attorney kayo. Isong saan ko man nga agsapol peti sa bali day jeng Anthony. But that's the truth. That's the nature of boys. Ano adan ti ubing ka na pinpintas. Mas pilpil yan dangem deti bakbakhet. Ala, I don't know what to do, Jackie. I'm still hurting. I don't know what to do. Ala, attorney. No kaya't mo, attorney, ipabuyak yung kadeti, bibuyak ti Facebook. Nga, agibas basa ti surat nga da problema na. Santo agpabalakad ka digiti viewers. Gire ka, I like ti cellphone ko. Mayat di jay, attorney. Isurat mo deta istoryam. Kinikasin yung. Tabaring no mabalakadan da ka. Huh? Kasin yung? Attorney. At the live streaming dati Facebook. Alaman nga, Rod. Dahil ti pa nakaduktal ko dahil nga programam kasin babaen iti sekretarya nga ni Jackie. Jack, mabilangin no manong nga episodes, manong nga programam nabubuyak. Tamalpas ko dahil tamay sa buyak to manin di sumaruno. Kat mayat ko na. Naragsak. Tada digay di gundaway nga no ti agil elekak. Malipatak ni Anthony. Kan ang nalalaing din iti viewers nga mang titibalakad. Iso nga rod nga naawis ti riknak, nga mangi surat met dati pakasaritaak tabaring no may kandak met iti balakad nga makaitid lawag ti panunot ko ken talged ti riknak. Diya mo ti aramide kasin no pakawanek ni Anthony. Ipatpatid ko pala isunang nasakit ti inaramid na kanya. Amangan no, aklonek manen isuna iti biyag ko, kat aramiden nanto manen ti inaramid na. Nga oray no, one night stand laeng nga makuna, ngem panang lipot lat taday jay. Ken ti amkek kasinyong, kat amangan no into nagasawa kamin, baka naturtured ton nga agaramid. Taadan iti
addan iti marriage contract mi. Ala, sabi nga sakbay nga agbiddutak iti panggedeng ko kasinyong kidawek man nga rod nga balakadan dak. Ket sabi ko mata na kay batit adal dito nga surat ken pakasaritaak kadagiti padak nga dim ken nagbuya. Iyon na akong dagyaman nga rod ti panag iti anos mo nga nang tedbiag dito nga pakasaritaak kasin. Ket no umayag to dita Ilocos padasik dito may pumasyar dita studio yo tapno mamit ka iti personal. More power to your program, Kasin, and God bless everyone. Tuyag yaman na pagayam mo, Attorney Harriet iti La Union.